Oro sing bubukra kivil phayachak khobor kaham man khaibo sing orone celebrate khlaipenai afru norok ma phainai kintu oro borok kabangma nukhangke bubukra sikaro thangmani o sikar pholiya pangmano অবংকা কক গুবই ও শিকার ফলিরানি বাগি বসারো নরক হাতাই কতরনি বরক নগর কিভিল বাইগ্রাদি কক বুঝি কেনা কক বুঝলি কক সামনি শিকার থাংজাক সিনি বাগি নাই দিল্লি ও শিকার থাংমনি আবো ফলিনা নাংনাই মানা নাংনাই অর তংখাংকে আবো বুইসিয়ান গনাং রক খারি থামাহে খারনাইছে সিনি শিকার থাংমনি আবো ফলিয়া পংমানো Aboni bagi sini bubukra message roh ani bising tei oro norong na teisa bubukra kawak finai diliwo sikaro thangmone abo mani phaibo sungoro sikaro phainai ni bagi phainai nangnai ar maye ke teisa sung sungo haina hai dili talme bubukra no phemo rokmane aboni jawab sung semai tanginai hatai kotoro phainai khajani takurok aboni bagi sung toyar ma tongai ya basung ini sing bubukra taki mungno sing bukhawat tingre sing noka mathang ne khajani takurok aboni bagi sudu sini buri rok jese gari gura tongnai hasali phonang te sampane phonang te norak mathang lainai ar mungsa keboni khoti khlaimanglak